Hello, aro wapas aise moikhan. Etia prawns curry banabo. Prawns toh Thailand khan aro Southeast Asia khan bishi joi. Hoile bi ami khan aji toh Indian style te banai dibo. Prawns curry koina na. Aro yate coconut milk use kurina banabo. Coconut milk toh tai southern, ami khan India te southern wale bishi use kore. South Indian khan, South Indian khan te. South Indian khan, okay. So, to aji to prawns curry to banabo. So, chef, thank you so much for Aji bi, etia bi main assist kuribole ahi kena ase. Thank you so much. Thank you. Thank you for inviting me, chef. Okay. So, first, etu prawns curry banabo. Prawns curry. This is also a prawns curry. Okay, fine. Prawns to fresh hi joi. Hoi, yes, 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 yes. Frozen bi pai hoile frozen to moikhan nijai. Moikhan to khali fresh hi jubo. Okay, fine. Lim restaurant te to. Aru to ami fresh khabole mon thakile yate ahibi. Bhal pai jabo. Okay. Aru best taste in Nagaland pai jabo na. Oh, thank you so much, chef. Yate dusra te to napabo. Lim restaurant te pai jabo. Acha, thank you, chef. Acha, etia onion duita finely chop kuribo. Aro moi ke kandai dibole ase de, aro. Okay, so etu chuta ase, etu, is this okay? Fine, these two portion. Okay, fine. So aji to onions tu toi katibo na ki etia? Moi kati dibo. Because olop tu make up kuri kena ase. Okay, fine. Aro etu prawns tu moikhan tu local laga prawns ase, chef koa nishina. We have frozen also. Hoile bi frozen tu moikhan tu use nokore na, except jumbo. This normal curry moikhan etia prawns curry use kura tu moikhan tu fresh prawns hi use kura ase because taste bishi alag ho jai, chef koa nishina na. The taste is, frozen laga prawns aro fresh prawns tu bishi alag ase. So to get a better taste and quality food, moikhan tu fresh prawns use kura ase. Onion to finely chop kuribo. Okay. Any size, any cut. Etia to tai ketia kunba curry dish khan te to kinaka chop kuri etu la upor te bi ase. Okay, okay. Chopping tu na. Okay. So for this prawns curry, any chop, any style, ho jabo. Finely chop best ase. Finely chop. Yeah, okay, fine. Finely chop. Okay, okay. So, so we are using red onions, na? Yeah, red onions. White onion tu use kuribole pare na napare? Etu khan bi pare, hoile bi taste tu red onion te pai jai na. Oh, red onion. Okay, fine. Okay, fine. Thank you, chef. So, khabole mon ho jaise. Paste kate time te. So, to etu coconut milk logote banabole ase tu na? Coconut milk. I'm sure the South Indian people, they like this because it's a coconut use kuribole. Is this a coconut milk or coconut? It's coconut milk. Oh, coconut milk, huh? Yeah. Okay, fine. Okay. Etia moikhan finely chop to hoi jaise. Finely chop. Okay, it's okay. Etu piche te etia ami khan yate karai ase, etu heat kuri dibo. Okay, okay. So we'll be using mustard oil or No, yeah, refined oil will be. Oh, this is refined oil. Okay, just normal refined oil. Normal refined. Okay, fine. So kiman dalibo? Is this for a one portion or two portion? It's for two portion. Oh, so okay. Sob dali. Okay, fine. Sob, okay, fine. Okay. Is this okay? Okay, fine. Ami khan Indian manu khan toh oily khan hi bishi khushi pai na. Okay, fine. Okay. Oily food khan. Oily food. Oh, yeah, yeah. These days tu manu tu iman oily nakha hoise de. Hoile bi Indian lifestyle banai ase to. Oh, okay, fine. Oily. Okay, olop to oily kuribo lage. Hoile etu nijor la upor te ase. Okay, fine. Hoile kiman oily kuribo, eneka taste bi ahi jabo na. Oh, okay. For Indian curry. Yeah. Okay, fine. Okay. Moi tu najane, moi tu oil tu kamti dali thake, etu karne taste bhal hola hobola. Acha, so okay, fine. So olop heat hoa piche te dalibo na? Olop tai heat kuribole dibo. Acha, olop heat kuribole dibo. Aji moikhan to Itu dukan di ba lagai juibo. Oh, acha. Ginger garlic paste to. Okay, fine. Okay. Itu paste ase, paste to. Itu. Hoi. Moikhan nijor kura laga tu bhal, paste ase, paste. Oh, I'm so sorry. Ami khan nijor kura laga bi bhal ase, hoile tai strong taste ase na. Aro, okay, fine. Prawns khan di to strong taste thaka to chicken khan ni bhal ase. Oh, chicken ni bhal ase. Itu para paste hi bhal ase. Oh, acha, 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 acha. So, we'll be using this paste, right? Okay, fine. Okay. So, moi toh ki help kuri dibo. I'll help you. Okay. So, spoon ekta lagibo. Spoon, etu toh masala laga. Hoi jabo hola. Hoi jabo. So, teaspoon dalibo na? Half teaspoon. Half? Yeah. Okay, half. Hoi. Oh. Half hoi jabo? Yes. Okay. Etu piche te moikhan stir kuri dibo. Okay, fine. Onion bi halibi. Onion, okay. This is chopped onion, na? Chopped onion. Okay. It's called finely chopped. Oh, okay, finely chopped. Aru tomato. Oh, tomato bi? Okay. Duita. Duita, okay. Two tomatoes. Olop enka kuri dibo. Tai tu gravy karne na? Okay, gravy karne na? Gravy karne tomato aro onion tu best combo ase. Okay. So, high flame te heat kuri dibo. Same, same, slice, slice na? It's okay. This is very easy peasy for me. Moi la, my son na, tai always easy peasy koi. So, today I'm gonna use tai la easy peasy laga use koribo. This is easy peasy for me, okay? Etu tomato tu duita hoi jabo na? Oi, duita hoi jabo. Two portion, okay? It's for two portion. Two portion, for two portion na? Okay, fine. So, tomato tu ini fully pakia lagai bhal ase na? Ini normally tu ingai bhal ase tomato tu? Iman paka bi biya, iman kiba kura bi biya ase. Okay, kacha bi biya ase. Kacha bi biya ase. So it has to be, itu hi bhal ase. Kacha hoile tai kara thake na scent to. Acha, iman kara thake. Okay, okay, okay. Okay, fine. So, itya dalibole paribo na kinga ase? Etu itya dalibi. Okay, fine. Itya dalibo. Thank you so much, chef. Welcome. Etu piche te tai mix kuri dibo. Okay. Etu piche te masala khan ahibo. Masala khan ahibo. Okay, fine. What type of masala you Jeera masala ahibo. Jeera masala. This is jeera masala. Oh, this is jeera masala. Okay. How do we know that this is jeera masala? Moi tu najane. Smell para jane. Smell para jani jabo aro color bi. Okay, color. Smell tu kinga thake? Tai kara thakibo jeera. Olop spicy ase. Half spoon. Oh, half spoon. Okay. Hoi jabo? Yeah. Oh, okay, fine. Okay. After that, you can put garam masala. Garam masala. Yeah. Okay, fine. So, garam masala tu ki ki thake yate? Garam masala tu tai spices khan ase na, whole spices. Okay. Etu whole spices khan para ami khan organic bi banabole paribo. Okay, fine. Okay. Hoile etu khan tu ready made aha laga ase. Oh, ready made laga use kura ase. Ghor te bi etu khan spices khan ase. Yate elaichi, long, etu khan. Acha, acha. Etu khan bay leaves na, etu khan para garam masala banabole paribo. Oh, acha, moikhan bi na. Okay, fine, okay. So, etu dalibo. Kiman dalibo? Half spoon. Half spoon na? Etu piche te turmeric, haldi. Haldi. Haldi is for coloring. Coloring. Aro ami khan pet karne bi bishi bhal ase. Etu haldi tu ghor para bana laga ase de. Ghor bana laga ase. Etu tu organic ase moi. Etu bosti para ani laga na. Etu haldi, Naga laga haldi use kura ase moi, organic la. Yate khali taste tu hi nohoi kena sob saman tu organic hi ase. Etu khan pet bi khan bi biya nohobo. Acha. So, etu iman hoi jabo? Half spoon. Half spoon na? Etu piche te pare tak tu organic hi use kura ase le. Ki organic pai etu tu try kuri kena moikhan organic hi use kuribole try kura ase, koshish kura ase etia tak tu na. Etu piche te coriander powder. Coriander powder. Yeah. Okay, fine. Coriander. Etu tu color tu olop light ase toh, Yeah, etu para na, jeera para. Etu olop light ase. Smell bi kara nohoi, etu tu very mild. Oh, kara ase? Oh, tu kara nishina dikhi ase. Okay, fine. So half. Half spoon. Okay, spoon, okay. Aru etu piche te chili powder. Oh, chili powder. Okay. Chili powder toh ekta spoon ahibo. Tai chili powder tai spicy di ase. Ami khan Indian manu khan toh spicy lage. To olop spicy kuri dibo. Okay, fine. Indian manu, Naga manu. Naga manu. Main toh Naga manu ase. Moikhan toh original Indian ase de. Na? Oh, yes, okay, one spoon. Thank you. Okay. Etu piche tai stir kuribo. Okay. 1-2 minute karne ena stir kuri thakibo tai. Okay. Kile tai ena rakhi dile juli jabo na. Joli jabo. Hoi. Okay, fine. Okay. Etu ami khan hili thakibo. Okay. Aru tai tomato toh bhal para mihin kuribole dibo. Bhal para pakibole dibo na? Pakibole dibo. Okay, fine. Okay. Nilo tomato toh tai bishi kara ase. Scent bi kara ase. Okay, okay. So, tomato tu bhal para cook hobo lage na? Hoi, bhal para cook hobo lage. Acha, acha, acha. Color tu iman bhal ase. Age te oil bishi ase bhabisile, oil tu iman absorb kuri loise to. Tai tomato para khai jai na. Oh, okay, okay, fine. Okay, okay, okay. Okay. Aru ami khan prawns na age te nimok dali dibo. Nimok na? Salt, okay. Salt tu kiman dalibo lage for two portion? For two portion, ekta spoon para jabo, aru half spoon. Half spoon, acha. Etu piche te ami khan salt to bishi dala bi biya hoi jai na, hoile komti dalile taste kuri na aru bi halibole pare. Acha, halibole pare. So it is always good to put salt less, na? Aru etu taste kura time te, taste kura time te aru etu bhal ase. Janibi de, ek bar para bishi na dalibi koi ase. Olop bi dali kena taste kura piche te aru dalibi koi ase. Nohole to Acha. Bishi dalile to adjust kuribole napare. Adjust kuribole napare na. Acha, chef, thank you so much. Aru smell tu bishi bhal aha ase de, smell tu. Tai flavor tu bishi bhal ase. Na? Age para kile moi ke shikha nai. Sabole paribo. Olop golden brown olai ase. Etia tu moi chef hoi jabo naki? Acha, thank you so much, chef. Aro etu prawns tu local ase, etu karne iman bhal bhal, fresh fresh ase. Fresh ase prawns tu. Acha, iman fresh ase, etu karne etu tai laga etu matha khan bi enka lo ase to. Frozen khan tu enka napai, enka matha nathake. They all, khan tu na khali etu enka thake na. So, etia sob mihin small baby prawns nishina ase to. So, tomato tu etia sob hoi mihin hoi jaise. Etia ami khan prawns tu dalibo. Acha, prawns. Eni direct dalibole paribo? Acha. Excuse me, chef. Sob dali dibo. Etu piche te bhal para mix kuribo. Okay. Etu ready kuri di thakibo. Coconut milk. Okay, this is coconut milk. Moi tu coconut cream ase bhabi ase to. Coconut milk na. Okay. Ami khan prawns tu tai norom ase, to iman overcook bi kurile iman bhal biya ase na. Okay, fine. Okay. To normally kuri dibo. Flame tu olop down kuri dibo tai. Acha, flame tu olop down kuri dibo na. Aro kile coconut dale prawns te? Coconut milk dale? Tai jhal thaka tu olop kati dibo, aro texture tu iman bhal hoi jabo, aro thickness tu olop dangor hoi jabo. Acha. Manu cream khan bi chue, hoile bi best tu coconut milk ase. Coconut milk. Oh, cream nocholai kena coconut milk cholai. It is more better than Cream tu bishi thickness dangor hoi jaise. Acha. But taste also better than, taste is also better. South Indian khan tu bishi etu coconut hi bishi use kore to. Bishi chue. Aro etu Thai khan bi bishi use kore na. Etia coconut milk tu hali dibo. Parada ini bishi halile bhal hobo. So, two portion te tu kiman ml dale te? Two portion te ini 300 ml tu na. 300 ml tu dalibo lage. Okay, fine. Okay. Sabi, color tu etia bhal hoi ase. Color tu bishi bhal change hoi jaise na. Iman bhal ula ase. So, pani tu dalibo na nadalibo? Etu tai pani tu tani bole dibo, etu piche te suka hoi jaile pani tu dalibo. Oh, okay. First you coconut laga pani soak kuribole dibo na? Okay, okay. To come that flavor na? Acha. Yate toh pani bishi nadalile bi hoi jabo. Pani bishi. Coconut milk tu tai thickness dangor ase. Acha, acha, acha. Okay, fine. So, this prawns curry tu gravy tu bishi thake na kamti thake? Nijor la opor te ase etu. Hoile bi Okay, fine. I think recently, yeah, moi age te koa nishina, moikhan la kunba VVIP guest aha time te to itu bi serve kurishe. Oi, itu bi serve kurishe, itu khan bhal lagise taikhan. Itu. Oh, so I'm sure to bhal itu bi bhal lagai specialty. Oh, acha, fine, okay, fine, okay. Thank you, chef. Thank you so much. Thank you. Aro etu Aro taste kurile eman bhal ase de. Etu bishi taste bhal ase na. Oi. Etu khabole mon hoi jai koile Lim Restaurant te Lim Restaurant te ahi jabi. City Square te ase. 7 Mile Chumo te. 7 Mile Chumo te na. Okay. So everyone is looking forward, I'm sure, and we need your support. Moikhan grow kuribole. Oi. Yeah. So, and we'll try our best to give a best quality food. Moikhan try kuri kena para tak tu moikhan la customer ke fresh food, hygienic food, neat and clean dibo. Chef bi young ase. Oh, chef. Oh, tai shadi bi kura nai de, single ase de. Please. Single ase. Single ase de. Aru dukan etu show sai thaki bole mon thakile Hornbill TV subscribe kuri dibi. Aru tate para video bhal bhal pabo aru news khan bi jaldi pai jabo. Hoi. Aru tate reporter khan bi eman moja moja ase. Very friendly. Cameraman bi bhal ase. Aru ami khan sob jana manu tate best reporter Nagaland te ase. Nagaland te thaka best reporter Hornbill TV te ase. Oh, yes, yes, yes. Tahan tu bishi bhal ase, make us very comfortable. And aru tahan sob friendly ase. Ami khan bi comfortable hole te. Now we can taste. Okay, taste. Moi olop taste kuri sabo, spoon para taste kuri sabo de. Hat para bi kure, hoile bi moi tu spoon para kuribo. De, sorry de. Ireland na. Very tasty. Taste tu bishi alag hoise de, chef. Tai coconut milk para na, taste tu. Very tasty. Oi. Okay, fine. So, Etia etu 1-2 minutes karne cook kuri dibo. Okay. Very easy ase though. Very easy, very tasty. Very easy recipe. Very easy recipe and very tasty. So, aji tu moi chef pra ki ki moi ke shikaise. Moi laga chuka te tu moi bishi easy hoi jabo. Etia tu ki ki learn kuri loise etia tu. Thank you, chef, for helping me. Ki sabji pakabo pahori jai. So at least I got some of the Tohan etu curries kori banabole paribo, hoile bi organic to napabo, fresh fresh to napabo. To fresh khabole mon thakile yate ahibi. Oh, yate. Oi, yate. Okay, fine. Ami khan la restaurant te pai jabo. Oh, thank you so much, chef. So, etia kiman time rukhibo lage? Etu khabole mon hoi jaise? Prawns tu baki loise. Ami khan ini gravy tu olop texture tu komti kuri dibole na. Komti kuri dibole. Okay, fine, okay. So, sabole bi iman sundor dekhi ase. Taste tu bhal hobola, sabole bi sundor dekhi ase, taste tu bishi bhal hobola. Okay, chef. So, eku garnishing kuribole ase na nai? Moi to ki help kuri dibole? Tai serving bowl te jan bi garnishing kuri dibo. Oh, acha, coconut milk aro dhania bi dale kunba. Oh, dhania bi dale. So, prawns te tu dhania bi eku nai jabo? Jabo. Okay, fine. Indian gravy, Indian dish te tu dhania tu sob te jabole pare. Okay, dhania tu. But some people here in Nagaland, they don't like this coriander na. So, moikhan nadalile bi hoi jabo. Hoi jabo. So, like, when they come to our restaurant, some people, most of the Naga people, they don't like coriander, okay? So, etu tahan bhal nalagi kena to garnishing kuri kena dile to kinka hobo? So, when they come, to ki, kunba bhal nalage, to hutibo lage. Hutibo lage. Whether they love to etu la hisab te bhal para. Acha, tahan bhal nalagile to dhania tu nadali dibo. Dhania tu nadali dibo. Okay. Naga manu khan tu kunba tu bishi tu dhania bhal nalage to. Etu hoi jaise. Color bi iman bhal dekhi ase. So, okay, fine. Etu hoi jaise. Etia tu ki kuribole ase? Etia ami khan serving bowl te serve kuri dibo aro garnishing kuri dibo. Okay, fine. So, I'll help you. Moi help kuri dibo. So, So this is a serving bowl, right? Serving bowl. One portion. One portion. Acha, one portion. Lim Restaurant te aha time te etu serving bowl one portion laga ase koise etu na. Okay, this look nice. Color bi eman bhal. Hoi jabo. Hoi jabo. Hoi jabo? Hoi. Okay, fine. Aro for garnishing? Yeah. Wait, for garnishing, etu coconut milk to bishi nohoile na, etu garnishing to important ase na bishi. Aro ini hosa to garnishing to dhania na dali de, hoile bi kunba Naga manu khan bi ase. To ini na hoi jabo. Okay. Aro etia ami khan la prawns curry to hoi jaise. Aro etu khabole mon thakile Lim Restaurant te pai jabo. Pai jabo anytime. Lim Restaurant te bishi ase. Aro etia bona laga moi kiman bonai na ase, etu khan sob moi la speciality ase. Thank you, chef. Okay. Etia to serve kurile pare. Thank you. Thank you.